Koob thaij loj, peb thiaj li tas ces xov tooj toj na. Hmoob Lauj Tshaj Niaj los pais xam phab ob tug nkauj Hmoob, ob tug nkauj Hmoob ib tug nkauj cog tom no. Zoo nkauj. Tus hnav tsho liab. ສະບາຍດີຄັບ ບໍ່ແມ່ນຄົນມົ້ງອະ ເອົາ ຄົນລາວ ຊົນເຜົ່າ ຊົນເຜົ່າຫຍັງ ມຽງ ເວົ້າພາສາມົ້ງໄດ້ຢູ່ ບໍ່ໄດ້ ອາຈານເດົາໆໄດ້ເດ ເປັນຈັ່ງໃດນ້ອງຊຸດມົ້ງງາມ ມັດບໍ່ ງາມຄັບ ເອົາ ເຈັບຈັ່ງໃດມາຫຼິ້ນນຳອັນຊົນເຜົ່າເຮົາ ໂອເຄຢູ່ບໍ່ ມ່ວນເນາະ ນ້ອງຊື່ຫຍັງລະ ບອກຊື່ແດ່ ຊື່ກຸ ຊື່ກຸ ມາຈາກໃສລະ ຈາກໂພນເລົາ ຈາກໂພນເລົາ ບ້ານເກີດເມືອງນອນຢູ່ໃສ ຢູ່ຜາແອນ ຢູ່ຜາແອນ ທັນໄປນ້ຳປົງເນາະ ງາມສຸດທີ່ ດຽວນີ້ປັດຈຸບັນນີ້ນ້ອງເຮັດວຽກ ຫຼືວ່າຍັງເຂົ້າຮຽນລະ ເຂົ້າຮຽນ ຍັງເຂົ້າຮຽນເນາະ ມໍໃດລະ ມໍຫົກ ມໍຫົກ ນີ້ເປັນມົ້ງ ໂອເຄ ໂອເຄ ນ້ອງອາຍຸຈັກປີລະ 17 17 ປີເນາະ ໂອເຄ ບ້າ ໃສ່ຊຸດງາມໆຄັບ ມີແຟນຫຼືຍັງ ຍັງ ຍັງຫວາ ນີ້ຫວາ ຊົນເຜົ່າອິນມຽງ ຊົນເຜົ່າມຽງ ຊົນເຜົ່າຢາວຂະໜາດ ໜ້າຄືມົ້ງ ໜ້າຕາເໝືອນກັນມົ້ງເລີຍ ໃສ່ຊຸດກໍເປັນມົ້ງ ໂອ້ ງາມສຸດທີ່ ຕົວນັ້ນຢາກໃຫ້ຕົວລັງກອກຈໍນະ ລັງກອກຈະເປີດ ທີ່ລູກຊາຍ ມີແຟນຫຼືຍັງກໍ ຍັງ ຍັງຫວາ ກຳລັງຊອກຢູ່ ກຳລັງຊອກ ຊອກໄດ້ເລີຍຕິ ຕົວນັ້ນຢາກລັງກອກມົ້ງ ຕົວນັ້ນຢາກລັງກອກບລັອກ ນີ້ ຕົວນັ້ນຢາກລັງກອກຈໍ ສາວລາວລຸ່ມນີ້ສອງມົ້ງ ສອງຄົນ ເອົາລະ ລອງໄປຖາມເດີ Nyob zoo. Lub npe hu li cas? Xeem Hmoob tsi? Xeem Hmoob Yaj. Nej nyob rau qhov twg tuaj? Lub tsev nyob tawb qhov twg os? Nyob rau qhov twg? Vaj Qub. Hauv qhov Vaj no los? Muaj tsawg xyoo lawm? 18 xyoo lawm. Kawm ntawv dab tsi lawm? Kawm mos rau lawm. Muaj tus hlub los tsis tau? Tsis tau muaj. Ua cas tsis coj tus hlub tuaj no? Yog li thov kom xyoo tshiab no ntsib tus hlub na. Ua tsaug na. Koj tus Facebook yog li cas? Nkauj Hmoob Yaj. Ok, ua tsaug na. Ces koj thiab tso. Koj ne, koj lub npe hu cas? Xeem Hmoob tsi? Hmoob Yaj thiab. Nej lub tsev txawb rau qhov twg? No yog niam laus, peb niam hluas. Ces koj kawm mos tsi lawm? Mos ha. Muaj tsawg xyoo lawm hnub nyoog? Muaj 15. Tus hlub ne ua cas tsis coj tuaj? Tsis muaj. Ua cas tsis muaj no? Los, thov kom xyoo tshiab ntsib tus hlub na, thiab kom ib pliag neb coj leej twg na, tus tes rawv rau peb saib na. Ok, ua tsaug na. Koj tus fev yog li cas? Paj Nyiag. Ok, ua tsaug na. No noob aib loo tham ne, noob xwb nyeem las? Xeem. Xwb theb xwb nyeem? Xeem lab lab vas. Ok, mas caj xais las? Mas caj npab? Phoo Lauj. Ok, noob a nyuj caj pis las? 16. Nyiaj mo dais las? Mo hub. Ok, naj tas kom xuas maj qab. Xaij xu Hmoob na. Nkauj nplog na, tus no na. Zoo nkauj tshaj plaws li. Mi fem lwv nyeem? Mi fem lwv nyeem? Mi lawm vas? Vas. Zoo nkauj kawg na, nkauj nplog xaij xu peb Hmoob. Peb tus los nrog Hmoob zoo nraug na. Tsis nkauj Hmoob nrog Hmoob zoo nraug na. Tsis nkauj Hmoob nrog Hmoob zoo nraug na. Cov no cov muaj zoo nraug rau tom plaub caug xyoo os. Koj tus hluas nkauj ne? Tus nram no los? Nkauj Hmoob Loob Xas zoo nkauj kawg, npawg tim koj na. Kav tsij tham na. Lawv tsis thaij tod tuaj tej, lawv thaij tod tej. Pais kiag sab tod, pais no kiag. Ib lub xyoo 12 lub hlis los txog ib zaug xwb. Lub cev tsuas muaj zoo nkauj los tsuas zoo nkauj li ib ob xyoos tas lawm, tau tshua lub no. Zoo li kuv kiag ntag, tsaib no kuv zoo nraug tas kev ntsog, xyoo no kuv zoo nkaus liab lawm ntag. Zoo nkauj tshaj plaws. Nyob zoo noob sawv daws. Zoo nkauj tiag tiag. Cas kuv lub koob thaij loj yuav pais tag. Puas kam hais lus rau peb cov mam thaij dua? Puas kam thaij video me me os? Nej lub npe hu li cas? Ua kuv thaij ob tug pem no ntej. No puas kam no? Laiv tiag. Ok. Nyob zoo. Ua cas yog xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Khab. Nej nyob qhov twg tuaj? Nyob hauv zos no ntag. Lub tsev txawb rau qhov twg na? Nyob rau puab tim Vaj Tshiab los? Ua cas muaj tsawg xyoo lawm? Kawm mos dab tsi lawm? Kawm mos 7 xyoo no lawm ntag. Tus hlub ne tsis coj tuaj los? Ua cas ho tsis muaj? Phais nais hnub no tsis muaj no teb. Yeej tsis muaj xyoo no. Los yog ua cas no, los yeej tsis muaj ib txhis os? Los thov kom xyoo no ntsib tus hlub na. Ces koj kawm mos 6 yom? Mos 7 yom? Lub npe hu cas no? Xub Das, Xub Das Khab. Ok. Nkauj Hmoob zoo nkauj kawg na. Xuas xov tooj thaij me ntsis me ntsis koob thaij loj fais tag lawm na. Ua tsaug ntau no. Koj tus Facebook yog li cas thiab? Xis Das Khab, Xub Das Khab yog. Ok. Koj puas kam qhia koj tus npawb xov tooj rau no na? Hais sob. Hais dua ib zaug ntxiv. Ok. Ua tsaug ntau no. Pab saib tus tom no na. Nyob zoo no. Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Lauj. Peb cov muam ntag na yog. Yeej zoo nkauj tiag tiag na Hmoob Lauj na. Nyob qhov twg tuaj? Lub tsev txawb rau qhov twg? Los, kawm ntawv mos dab tsi lawm? Mos 7 lawm na. Ces koj muaj tsawg xyoo lawm no? 18 xyoo los? Ok. Ua cas tsis coj tus hlub tuaj li los? Tsis muaj thiab. Thov kom xyoo tshiab 2019 2020 no muaj tus hlub na. Yog. Lub npe tiag tiag hu cas qhia aib sob? Nkauj Zoo xeem Hmoob Lauj yog. Ok. Zoo siab ntau twb los tau ntsib koj na. Koj tus Facebook yog sau li cas? Nkauj Zoo, Nkauj Zoo no xwb los? Tsis muaj qhov Lauj tom qab thiab. Ces Nkauj Zoo no yog phas xas Askiv los Hmoob, ntawv Hmoob? Ntawv Hmoob los? Ok. Zoo siab ntau tau ntsib koj na no na. Nkauj Hmoob Lauj ntxim hlub tshaj. Cov nej pais saib tus sab tom no thiab na. Nyob zoo os. Thawj thawj los peb hais mos mos tab sis los tom qab mas tsawv tsawv. Xeem Hmoob dab tsi no? Xeem Hmoob Xyooj ntag. Nej nyob rau qhov twg tuaj? Lub tsev txawb rau qhov twg? Vaj Tshiab ntawm Khon Vaj no los? Lub npe hu li cas? Hu li cas? Ib xeem Xyooj yog. Kawm ntawv mos dab tsi lawm? Mos 7 lawm na. Koj muaj hnub nyoog tsawg xyoo lawm? 17 xyoo lawm los? Ok, rau rau siab kawm ntawv na. Ua cas tus hlub ne cas tsis coj tuaj thiab? Tsis muaj tus hlub. Kuv ua kiag koj khub taas nab ib pliag yog. Nws yog neeg zoo, tab sis siab coob xwb. Nyob zoo Hmoob Meskas. Yog no mus ua Hmoob Meskas tau ib ntus. No rov qab los tom no wb nrog koj tham me me tso mas. Koj tus Facebook yog li cas? Facebook los? Xaum Xib Xyooj. Xaum Xib Xyooj los? Ok, zoo siab ntau tau ntsib koj no. Ces koj kawm ntawv mos xya yog hnub nyoog 18 xyoo, 17 xyoo yog. Ok, Facebook yog sau li cas? SAOS. Spell dua ib zaug ntxiv. SAO. Ok. SI. Xub Da, xub, Xaum Xi, Xaum Xi Xyooj yog. Yog, yog. Peb tsis paub phas xas Askiv li ne. Tsis tau noj los? Es koj tsis noj tas los? Cas koj tsis pub lawv noj? Koj noj tsis tau tsau ka? Noj tas xwb los? Noj mov ntxov tsis os? Tsis nco qab los? Koj nrog lawv noj no yog lawv muaj tus, nej muaj tus liab yog. Yog, yog, yog. Zoo siab tau ntsib neb os no. Nej txawj txawj tham nej zoo nkauj es. Peb yog txiv neej mas peb nyiam cov hais lus dag los tsis chim li nej ntag. Yog lauj. Kuv tus no xaiv poj niam mas tus kuv xaiv tau mas tus ntawd yog tus niam tsev zoo thib ib na. Yog neb tsis tau muaj tus hluas nws hnub peb tuaj yuav neb ua niam loj na. Ntsia mus na. Kuv xav tias yog kuv tau tes kiag tus no niam tsev zoo, leej twg yuav tau zoo xwb xwb li hos. Txawj tham kawg. Yog kuv tus no mas xaiv poj niam mas zoo xwb xwb. Tsis tau dim Hmoob Laus tshav niaj. Raws li kuv ntsia kiag na, kuv ntsia kiag nej cov qhov muag, ntsia kiag nej yeeb yam mas nej yog neeg zoo. Yeej yog neeg zoo, yog leej twg tau poj niam mas zoo. Tab sis ntshe siab coob xwb yog? Siab tsis coob tiag. Ok, ua tsaug ntau. Ua tsaug no, zoo siab tau koj ntsib koj ib pliag los. Nyob zoo no, kuv los tom qab, kuv xam phav ua ntej lawm, o tom qab. Koj lub npe hu cas? Yog koj Hmoob Vaj yom? Yog peb cov muam yom? Ua li cas tsis coj tus hlub tuaj thiab? Tsis muaj thiab. No koj zoo zoo, nej lub zos tiag tiag nyob qhov twg? Nyob Nab Nyeeb los? Nkauj Hmoob xeem Vaj nyob hauv Nab Nyeeb yom? Ok, koj kawm ntawv dab tsi na? Tsis kawm lawm los? Ua cas ho tsis kawm lawm na? Kawm tag los? Me khab los? Zoo siab ntau. Koj tus Facebook yog li cas? Noob Pas Nis Vaj los? Ok, hais koj tus npawb xov tooj no puas laib thiab? Hais koj tus npawb xov. Hais dua ib zaug ntxiv thiab. Hais ib zaug meej meej dua. Ok, zoo siab ntau tau ntsib koj no. Thov kom xyoo tshiab tau tus hlub na. Ok. Hnub no coj nej los saib li no xwb na. Wb thaij me ntsis me ntsis xam phaj hluas nkauj me ntsis me ntsis rau nej tau pom tau saib li xwb. Hnub no tsiab 30 hnub xiab 3. Hnub no Hmoob Laus Channel wb los coj nej los saib nkauj Hmoob pov pob li me ntsis me ntsis no xwb. Sawv daws nyob zoo na, cov phooj ywg sawv daws.